It's a very good afternoon, a very good afternoon, and a warm welcome in this act of worship in a form of an evening prayer. Eh siyambonga kakhulu uNkulunkulu losigcinile kwaze kwaba ngula sithi ludumo alube kuye nebukhosi bungobakhe singene ngemkhuleko. Sithandaza egameni laNkulunkulu Yise neNdodana naMoya Oyingcwele. Amen. Baba lolungile sisondela phambi kwakho Nkosi sibonga konke lokuhle Nkosi losendele kona ikakhulukati Nkosi sipho sempilo losibabale ngaso Nkosi emihleni yokuphila kwethu. Ungumholi, ungumlondvoloti, ungumnakekeli wekuphila kwethu uNkulunkulu emalanga ngemalanga. Akekho Nkosi lesimbona enda njengawe etimpilweni tethu losiqoqa asibuyise eh ebukhosini bebukhona bakho. Sidibongela wena ke uNkulunkulu kwekuthi lesikhathi losipha sona Nkosi isikhathi sekuthi sihlale njalo sithi xola Nkosi akukho la sike sibe right khona uNkulunkulu wethu lona mandla masike sathi siyadibuka siyadibona Nkosi ukuthi asikehluki kuIsrael wayitolo babe wethu lona mandla onke la khona Nkosi bekakhudwa kaningi abuyiswa endleleni kodwa tintfo talomhlaba tiyengo talomhlaba tibuye timhunge athi khanze sekasukile endleleni yakho kodwa wena uNkulunkulu uNkulunkulu lonemusa nesihawu ngoba noma sesiwungiwe Nkosi uba nendlela Nkosi yokusibonisa ukuthi likhona likhaya lelingqono likhaya lemphefumulo yethu likhaya lekuthula babe sikhanyisele ke Nkosi nakulomzuzu usihambise Nkosi ngekuthanda kwakho endleleni yakho sisakhumbula Nkosi inceku yakho Jerome babe wethu lonamandla onke leyakukhonda yayiphila nkosi impilo yelivangeli lekwathi nkosi noma yayinelulaka inako konke yayibuye ithi khude ibone lapho sengakaendi khona ibuye icele uxolo kuwe siyacela nkosi kokuthi usende siwabone amaphutha ethu nkosi masinyane sisheshe siphenduke sibuyele endleleni lengiyo lekufanele sihambe ngayo ngaKristu Jesu inkosi manje naphathe amen Asitihlole sivume emaphutha ethu. Nkulunkulu Somandla, Babe wethu losezulwini, siyatitfoba, siyavuma ukuthi sonile kuwe. Kulicala lethu. Sonile ngekuqabanga nangekukhuluma nangekwenta nangekungakwenti lebekufanele sikwente ngenxa yendvodzana yakho Kristu inkosi yethu siyithethelele konke lesekwencile usende sikukhonde ekhamba lokusha kude ligama lakho lidunyiswe uNkulunkulu somandla sawukele usithelele tono tethu usigcine ekuphileni lokunini nanini nga Jesu Kristu inkosi yethu amen Awu siyabonga siyabonga kakhulu bangcwele. Awu malangeni samuketi siyabonga kakhulu eh indoda kaNkuluNkulu lena manje ukuthi iyala kungiprofesaya eh ngiyakholwa ukuthi ungiprofesaya kungesikude malangeni umprofeti kaNkuluNkulu siyabonga siyanemukela bazalwane wherever you are you are such so precious you are such so wonderful incredible actually you are what uh, uh, brings joy into our hearts. And may the Almighty God bless you wherever you are as we journey together eh kule ndlela siyabonga kakhulu Nkosi yami eh ngiyambona lapha eh mbikwakhe eh Mbekwa Mbekwa Dlamini ya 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 Malangeni Samkete Mbekwa Dlamini washing from Mahlanya thank you thank you thank you thank you so much uh, God is blessing me through you amen eh sitawuqala ke bazalwane Namhlanjena ngekufunda emahubo atoba mbalwa emahubo 140 eh 141 na 142 eh ngiyabona uyabona samukede ukuthi liyafundwa iBhayibheli esheshe amen emahubo 140 141 and 142 those are the appointed psalms for this evening for today we are reading psalms 140. 141 and 142. Simakadze ngisindise kubantu lababi, ngephule kubantu labathi dlova, bantu labahlose lokubi etinhlitiyweni tabo onke emalanga, baqubungula emasu etimpi, balola tilimi tabo tibe njengetetinyoka, sihlungu sato sisemlonyeni yabo. Simakadze ngeluse ungivikele emandleni alababi, ngephule kubantu labatidlova labahlose kungigila ngiwe, bantu labangigaba bantu labatigabatisako bangibekelela ugibe bangiquphe bangi bangiquphe ngetintsambo telugibe bangibophele emafindvo endleleni yami. Ngathi kuwe, Simakadze, wena unguNkulunkulu wami. Nkosi, ngive nangikhalela lusito kuwe. Awu Simakadze Nkulunkulu wami, msindisi wami, lonemandla, wena uvikela inhloko yami ngesikhathi sempi. Simakadze, tifiso talababi ungatiphumelelisi, ungawaphumelelisi emasu abo lamabi, funa batigabatise. Labo labangitungeletile labatiqabhako bubi lababusongela kubenta kimi abehlele kubo. Shangatsi emalahle la labovu lavutsako angatfululelwa etikwabo bajikijelwe emgodzini loshonako bangaphindzi baphume. Shangatsi labo labaqambela labanye emanga bangete baphumelela, shangatsi bubi bungahlasela bungahlasela tidlova. Ngiyati kutsi Simakadze uyayimela indzaba yalohluphekile, awamele nemalungelo alompofu. Impela labalungile bayawubona bayawubonga libito lakho, labaqotho bayawuhlala ebukhosini bakho. Ngikhala kuwe Simakadze, vani livi lami. Nangikhala kuwe, shangatsi umthandazo wami ungaba njengempepho kuwe, nekuphakamisa kwami tandla akube kuwe njengemhlatshelo wakusihlwa. Simakadze, beka umlindzi emlonyeni wami ungeluse ngingakhulumi lutho ngemawala ngente ngingakutsandzi kwenta lokubi ngingahlanganyeli nalababi emisebentini yabo lemibi ngingahlanganyeli nasemadzilini abo ngingamane ngijeziswe ngumuntu lolungile loko kungumusa kimi angamane angithethise Loko kungemafutsa enhloko yami, kodvwa umkhuleko wami unga uphambene netento letimbi talababi. Mhlazana babusi babo bayawujijelwa phansi emaweni, ngumzukwana bayawufundza kutsi emavi ami aliciniso. Njengetinkhuni tijutjwa tiba ticucu, ngalokufananako ematsambo abo ayawusakateka ngasekungeneni kwelithuna. Awu Simakadze Nkulunkulu, awu Simakadze Somandla, emehlo ami anamatsele kuwe, ngiphephela kuwe. Ungangiyekeleli ekufeni, ngihlenge elugibeni lalabangibe labangibekele lona ungigcine kubosoxhaka balababi lababi ababanjwe tingibe tabo kodwa mina ngendlule ngiphephile ngikhala kuSimakadze ngelivi lami ngicela Simakadze Ngincenga Simakadze ngelivi lami, ngititfululela kuye tonkhe tikhalo tami, ngimtjele tonkhe tinhlupheko tami. Umoya wami nase uphelelwa ngemandla, wena uqaphela tinyatselo tami. Endleleni lapho ngitawuhamba khona bangifihlele lugibe. Nangicalata eceleni kwami, Ngikhandza kutsi kute namunye longangisita, kute longivikelako, kute nalonginakile. Ngikhala kuwe Simakadze ngithi, wena usiphephelo sami nesabelo sami ngisaphila. Vani kukhala kwami ngobe ngicindzeteleke kakhulu, ngephule kulabo labangi labangi labangitingelako ngobe banemandla kunami. Ngikhulule kuleli jele lengikulo kuze ngitewubonga libito lakho. Labalungile bayawungihaca ngobe wena uyawungiphatsa kahle. Akudvunyiswe uYise neNdvodzana naMoya Longcwele, njengoba bekunjalo ekuqaleni kusenjalo nanyalo kuyawuba njalo kude kube nini nanini. Amen. Sifundo sekuqala siphuma eTestamenteni elidala sibhaliwe encwadini yaHosea chapter 4 verse 1 to 10. Hosea chapter 4 verse 1 to 10. Vanini livi laSimakadze nine ma-Israyeli, ngobe Simakadze usenelicala latanibeka lona. Nine lenihlala kulelive utsi, Kute kwetsembeka, kute lutsandvo, kute kuphakamisa Nkulunkulu eveni. Lokukhona tiqalekiso kuphela, nekuqala emanga, nekugwazana nekweba kanye nebuphingi bephula tonkhe tikhonkwane teminyele letibekiwe ekucitsa ingati kulandzela kucitfwa kwengati ngenxa yaloku live liyalila nabo bonke labahlala kulo bayahusheka tilwane tesiganga netinyoni tasemoyeni kanye netinhlanti taselwandle kuyafa kodvwa akubete umuntu lobeka licala akubete umuntu lobeka lomunye licala ngobe mine ngibeka umpristi licala nikhubatela nikhubateka emini nasebusuku na nebaprofethi bakhubateka kanye nani nine bapristi ngako ngitambhubhisa unyoko bantu bami bayabhujiswa ngenxa yekweswela lwati njengobe eh nikulahlile kwati mine nami ke sengiyanilahla nami ke sengiyanilahla ukuthi ningede naba bapristi bami njengobe niwuthalalisele umthetho waNkulunkulu wenu nami ke ngiyawuthalalisela bantfwabenu ngekwandza kwebapristi kanjalo kwandza nekona kwabo kwabo kimi ngitakwenanisa ngebukhosi babo bathelwe lihlazo batodla batondla ngetono tebantfu bami bajatshuliswe bubi babo eh kuyawuba nje kuyawuba nje bantfu bayawufanana nebapristi ngiyawubajezisa bobabili ngetindlela tabo ngibakhokhele ngaloko lokubi labakwentile bayawukudla tabelo tabo temihlatshelo kodwa bangeke besuthe bayawungenela bugwadla kodwa banganzi ngobe bamshiyile Simakadze. Sifundvo sesibili lesiphuma eTestamenteni lelisha sibhaliwe encwadini yaMatewu sahluko sona size sibe sesikhombisa Matthew chapter 7 Matthew chapter 7 yes Matthew chapter 7 we are reading from verse 1 to 12 Matthew chapter 7 and we are reading from verse 1 to 12 Ningabehluleli labanye kuze nani ningete uhlulelwa ngoNkulunkulu ngobe ngaloko kwehlulelwa Lenehlulela ngako labanye nani niyawukwehlulelwa ngako, nangaleso silinganiso lenilinganisa ngaso nani niyawulinganiswa ngaso. Pho ulunakeni lutsi lolusesweni lwemzalwane wakho kodwa ube ungalunaki lugodvo lolusesweni lwakho? Nome ke ungasho kanjani kumzalwane wakho utsi, Sengikukhiphe nalo lutsi lolusesweni lwakho, ibe kantsi kuvundlela ugodvo esweni lakho. Mtentisi, qala kuqala ukhiphe lugodvo lolusesweni lakho, emva kwaloko-ke utawukubonisisa kahle kutsi ukhiphe lutsi lolusesweni lwemzalwane wakho. Ningatiniki tinja lokunqwele, ningawalahli etiwontjini ematje enu laligugu, funa tiwaqobaqobe ngetinselo tato, bese tiguqukela kini tiyanitsabutsabula. Celani nitawuphiwa, funani nitawufumana, nqonqothani nitawuvulelwa. Ngobe wonke locelako uyawuphiwa, nalofunako uyawufumana, nalonqonqothako uyawuvulelwa. Ngubani emkhatsini wenu lekutsi umsa wakhe nakacela sinkwa yena amnike litje, nome acele inhlanti yena amnike inyoka? Nangabe-ke nine lenibabi kangaka nikwati kubapha abantwabenu tipho letinhle kakhulu kangakanani-ke uYihlo losezulwini utawubapha lokuhle labacela kuye. Ngako-ke konke lenifisa kutsi bantfu bakwente kini, kwenteni nani kubo, ngobe ngulowo mgogodla wemtsetfo newemfundiso yebaprofethi. Siphela lapha sifundvo sesibili. Ngiyacela ke ukuthi kulomzuzu sibonge ngemkhuleko. Nkosi Nkulunkulu, siyabonga livi lakho lelo selifundiwe namhlanje na kulendzawo. Nkulunkulu wethu, sibonga nangebantwana bakho Nkosi labakhona kule platform. Babe uyakwati Nkosi labakudzingako. Moya Ongcwele bahambele ubabusise ngamunye ngamunye basahlatiya balalela livi lakho. Ludumo lonke Nkosi libuyele kuwe manje nanini. Amen. Sesike sijike emakethe, sitawubuya. Ngibonge kakhulu Malangeni. Samuketi, uNkulunkulu akubusise nceku yaNkulunkulu, akubusise prophet.